Hello, ladies and gentlemen. This is another episode of English Chitchat ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่ง ฝรั่งอังมอ Hello, everyone. It's that time again for a Q&A.So for every episode of English Chit Chat, you and me, we are going to temporarily forget all the fear of making mistakes and just trying to use English because I myself always make some mistakes. So English Chit Chat is number one for me to get over my fear of making mistakes. And number two, hopefully it can help you get over your fear as well.And to see that we can talk, we can communicate, we can understand each other just fine. Hello! Hi there! Great to see you as usual. Hello คุณสมพลสวัสดีค่ะคุณพายพายสวัสดีค่ะคุณสุรินทร์ is it คุณสุรินทร์ right? Hello คุณโจนี่คุณอัพสวัสดีค่ะคุณ present hello คุณสุพนัทสวัสดีค่ะคุณยุทธพงศ์ hello hi คุณเชียนสวัสดีค่ะคุณกฤษสวัสดีค่ะคุณชัยวัฒน์สวัสดีค่ะคุณจินดาพรสวัสดีค่ะ hope you're well I'm well how about you คุณนิวอุดมสวัสดีค่ะคุณ Roselle beautiful name hello from ลาวสบายดีคุณเจษฎาพรสวัสดีค่ะ Oh very fast comment section today ปับมากเลยสวัสดีทุกคนเลยนะคะToday is a Q&A session you and me together let's ask the questions and I answer your questions today.Before we get into the Q&A ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันในวันนี้เราต้องมีความอารัมพบทกันก่อน We need to have a warm-up question and my warm-up question every single month is let's give 3 words for August 2022 3 words your 3 words there's no right there's no wrong any kind of word it can be a noun it can be adjectives it can be a verb any form of words to describe your August. Let's talk about it with tears. Just kidding. Is it a good month for you? Has it been kind to you? Has August been kind to you? สบายดี teacher สบายดีคุณ Pack from Laos right สบายดีค่ะคุณนัทนารี hi okay คุณผู้ said this is my first time here welcome join us.Wow, we have a lot of friends from Laos always. Hello, สบายดีค่ะ I think I'm saying สบายดี in replacing สวัสดี now. Hello. Okay. คุณ UAC English. Hi. คุณผู้ Hi. คุณสุดารัตน์สวัสดีค่ะคุณน้ำเตย right? คุณสุกี Hi.คุณเอกสิทธิ์ Hello สวัสดีค่ะคุณบีบี Hello great to see you again alright 3 words for August Happy birthday to you when was your birthday happy birthday maybe in advance or not in advance already passed happy birthday by the way belated คุณชัยยะสมใช่ไหมคะhello to Monday. Yay! Okay. Fun, work, balance. Good for you. That's nice. คุณตุ๊กตาคุณนริศรา said sickness. Oh, you got sick? Speedy recovery. Get well soon if you are not already well. Hope you're getting better and better every single day. คุณไกสนใช่ไหมคะ said start good habits. Good job.Oh, คุณกฤษ said fever. You got fever? It seems like everyone is sick this month. Please take care of your health. อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยช่วงนี้อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ Me too. I can relate so much. คุณนิสิต said neck back pain
ข้อมาลัยเลยนะคะครบ3ส่วนเลยนะฮะโอเคis this your 3 words คุณ will even luck love your live stream yay thank you oh made my day thank you oh BB said คุณ BB said long salary tired funny oh sounds like a good word except tired but tired yeah people get tired okay okay คุณ Joe said oh Mother's Day of course long weekend there's a long weekend oh yeah there's a long weekend I didn't even have a long weekend yeah a month of happiness good for you that's nice to hear that Kun Pak said tomorrow is it's your birthday happy birthday to you okay 3 words for August anyone from you my 3 words for August would be fast I think really fast like I just felt like I just did a Q&A last week for July really fast like time flies hectic a lot going on hectic วุ่นวายเนาะแบบโกลาหลhardworking hardworking maybe packed okay คุณแพรวพี่แพรวOkay, said hopeful, exhausted, curious. I see. Oh, all these interesting words. Okay. Get money, pay money out of money. เกือบดีแล้วจริงๆ Okay. Anyway, all right. So it's a Q&A time, right? So every single month for the last week of the month, we always have a Q&A, which means that you get to ask me questions.And I try my best to answer as many questions as I can ก็จะพยายามทุกคนสามารถถามคำถามอะไรมาก็ได้เลยนะคะในคอมเมนต์ตอนนี้เนาะแล้วคณะก็จะพยายามตอบคำถามให้ได้มากที่สุดเท่าที่ได้นะ and I will try to keep my answer brief because we usually have a lot of questions จะพยายามทำให้คำตอบมันสั้นแม้ว่าจะเป็นคนพูดสั้นๆไม่ได้แต่ว่าจะพยายามนะคะฉะนั้นส่งคำถามมาได้เลยค่ะ you can send in your questions and I will try to read it and answer it as best as I could. If I don't know the answer to that, I might just have to find the answer for you. And I will tell you truthfully that I don't know. If I do know, I will share something, yeah, to a certain degree. Okay. All right, let's send in your questions. Oh, okay. August is birth month. It's your birth month. Is it? Or is it generally a birth month? Up and down always. I see. All right. Kun Chayawaza, you really miss your girlfriend. Aww. Okay. This is my first time. Hi, welcome.I'm so glad you could join us today. 3 words คือ superb, terrific, wonderful. Seems like a great month for you. Okay, the first question would be, what province are you from? Do I tell my autobiography here? I was born in Ubon Ratchathani. Yay! So literally, I mean, technically, from Isan, but I only stayed there for a few months and then I moved to Nonthaburi and then now I'm no longer in Nonthaburi, so it's really hard to say where I'm from. I'm in Parimonthon, so near Bangkok, but not originally in Bangkok. Yes. Oh, people with like a really striking question. The second question of today is from Pipel. What is the main factor of being successful on running English Facebook page? Am I saying it from someone who is successful? I'm not sure what's a measurement of success. I don't know if the things that I'm doing is considered successful. I guess it depends on the definition of what is successful. Maybe if successful to me is something that I feel like people benefited from it,
and I'm happy doing it for a long time enough that I'm able to make a living of it. If that's a definition of successful, then yeah, that's my definition of okay, good enough. Not good enough, successful. Okay, the main factor, I mean, it's gonna sound cheesy, but I think one of the key things that helped me get started at first, I think the key thing that helps, number one, helps me get started, and number two, helps me keep going, because I feel like the more you work on it, the more you learn, the more I don't want to say successful, but the more beneficial it's going to be to the people. So what got me started in the first place for someone who's really not confident at all คือนะไม่มั่นใจในตัวเองเลยได้อย่างเงี้ยนะจะมาเปิดเพจว้ายแบบ นี่คือคิดอย่างนี้จริงๆตอนแรกแล้วพูดวันนี้ก็คือพูดผีเจาะปากมาพูด แต่ว่าวันแรกก็คิดอย่างนี้จริงๆแล้วก็ and also what keeps me going อะไรที่ทำให้แบบทำมาได้จนถึงทุกวันนี้เนาะ I think it's really thinking about this is gonna sound really like อุ๊ยคนดี but it got me out of my thinking less about myself and how people will view me and more about what people are going to benefit from the content that I make or the content that our team make. So it's always really, to me, the main factor is really thinking about what people will get and benefited from every single content that we make. How would it convert into their skills? How would it be practical in their life? How could they take away and feel encouraged after watching it? So that's like, I don't know if you guys feel that. I wanted to put it out there into the world. I think that's probably the first thing. The second thing would be the consistency. Undeniably ก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะ It's whether you're consistency not only in publishing content or making content or reaching out, talking, communicating to people, but also consistency in learning and improving. Yeah. So of course, we can't deny that social media change every single day. There are new things coming up, new content ideas. You probably have to know from the first that what is people are going to benefit from the content that you make, and how could you keep publishing and also keep improving your content. Hopefully, I'm improving my content. Yes, so that I hope that answer your questions. Be proud. Thank you for amazing question, friend. Amazing. What is your favorite vacation? I mean, which one? In the past? In the past? I don't know. It's been so long. My last vacation. A favorite vacation. There's a place that not sponsored, but there's a place that I really, really like to go. And especially, I'm not really adventurous kind of person, so I really like to just have a getaway. เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ getaway ก็คือแบบเหมือนหนีออกไป from a working like a typical environment. I really like to go to Oakwood Hotel and Residence ศรีราชา which is in Chonburi. Really, really love that place. First, they invited us, our team. And then I got so addicted to the place. I love it so much that I kept going back to Oakwood. I really like the views of the ocean. I really like the facilities in the hotel. I really like, I like everything. And I just have like a pretty much, I call it a thought week, like Bill Gates, like a week where I just take some time to be with myself and to journal, to read something new, to learn something more. Yeah, that's my favorite vacation. Ew, boring. That's my favorite vacation, yeah. Okay. Thank you so much. You really made my day. Thank you. Ooh, really, really interesting question. I really like the way you teach. Thank you very much. It means a lot. Good evening, ฝรั่งอังมอ greeting from Laos. สบายดี My question is how to tackle with the anxiety, how to tackle the anxiety when speaking in front of a lot of people in public. Actually, there's
this is a great, amazing question. Actually, we teach this in Speak Brilliantly course, which is about public speaking and presentation. จริงๆมันมีหลายวิธีมากๆเลยนะคะเวลาที่เราต้องพูดต่อหน้าคนเยอะๆแล้วทำยังไงให้ไม่กังวลหรือไม่กลัว There's one research that I really I think it's pretty mind-blowing. There's a difference ทุกคนลองพิมพ์เข้ามาคำว่าตื่นเต้นกับคำว่าตื่นเต้นในภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรตื่นเต้นในภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรมาตื่นเต้น when you speak in front when you have to do something that you're afraid of or you're not comfortable doing or you're not confident and for example speaking in front of a lot of people you usually just feel what the fear right the what's it yeah excited exactly 100%. Now the word excited is usually in English is used in a very positive context. Yeah, the word excited is used when I'm so excited to go on vacation soon. I'm so excited to see you. I'm so excited to see that movie. Excited means you are looking forward to it, right? But then ตื่นเต้นในภาษาไทยใช้คำเดียวกันใช่ไหมคะแต่ว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาแบ่งเป็น2คำตื่นเต้นแบบดีใจอยากทำอยากเจอนะคะกับตื่นเต้นแบบกลัวแบบโอ้โหหัวใจเต้นแรงนะคะ There's a word exactly คุณโจ There's a word nervous as well คุณมิ้น also said nervous เห็นไหมคำว่าตื่นเต้นอย่างเดียวอะเราใช้ได้จริงๆในภาษาอังกฤษใช้ได้หลายคำนะคะทีนี้ there is actually a research there's a research that said where's the question again อยู่ไหนแล้วเนี่ยwhere is it once again okay speaking in front of the public speaking and when you get nervous when you get nervous most of the time when something you're afraid of you get nervous right but then what you want is but your physical response to when you're nervous and when you're excited whether it's negative or positive it's the same physical response ร่างกายเราแยกไม่ออกว่าอันนี้กำลังตื่นเต้นเพราะดีใจตื่นเต้นจังเลยหรือแบบโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่อยากทำเลย it's the same physical response our heart beating so fast we get goosebumps our bodies are like it got cold or something like that it's the same so there's a study that shows that if you reframe your nervousness and said to yourself that instead of saying there's 3 groups of experiment right the first group is they didn't say anything they just feel excited or nervous the second group they said I'm nervous the third group said I'm excited wow it's gonna be fun I'm so excited these 3 groups and they compare the performance I think that one was singing they compare who gives the best performance on stage and guess which one group number 1 group number 2 or group number 3 it is group number 3 even though they have heart pumping body is cold like they get nervous of course but they say wow I'm so excited when reframing that nervousness to being excited for something you become less nervous and you get command and confidence on stage a little bit more and perform better so that is a little bit of mind-blowing about like how you frame it yourself and it's a research experiment now another thing that you can do this is of course like psychological hack but the second thing that you could do is of course to prepare 3 main things 3 main things that you need to prepare is number 1 is the content the content means you know what you're going to say you did your research you have a lot of ideas in here so that means that if you get on stage you know exactly what you're talking about this can be compensated by working hard on preparing the content and making sure you know what you're talking about right you don't have to be the most charismatic speaker but if you have your facts your information you already know something more than the audience right number 2 is to prepare your body I know it sounds really okay but the body and the mind so the body means you make sure that you get enough sleep you make sure that you
know how to stand. You make sure that you don't eat anything too much or too less. You make sure that you breathe fine. So sometimes they say breathe in, breathe out, take a deep breath, something like that to make sure your body is in a good, healthy state before getting on stage. And number 3 is the mind. Just like I said, reframing what you're thinking in your head. If you get on stage or maybe you hold the microphone and thinking, I'm dead, I'm totally dead. Everyone is going to think I'm so bad at this. It's self-fulfilling prophecy. Means you are going to perform badly to fulfill what you think in your head that I'm going to do really, really badly. But if you said, whatever it is, okay, I'm excited, I'm learning something, I'm excited, then maybe it's better then. Because you can't really take out the shatter, take out the inner voice in your head. So you change the words that you said in your head instead. So 3 things: content, body, and mind. Yeah, I hope it helps. I took too long to answer this. การเรียนภาษาอังกฤษทำให้เก่งขึ้นทำยังไงได้บ้าง there are many ways. I would love to maybe ขายของกันนะคะก็คือสามารถไปดูวิดีโอจริงๆ I think something that helps if you want to really go really fast. I really recommend there's like 5 สิ่งที่ต้องทำทุกวันให้เก่งภาษาอย่างรวดเร็ว That video would help you a lot.And also, if there's other things, I think if you want to really go in consistent manner, I really also recommend this video. อันนี้ 4 เคล็ดลับฝึกภาษาด้วยตัวเองให้เก่งขึ้นใน21 วัน the latest one อันนี้ก็จะช่วยได้ค่อนข้างมากเลยนะคะ on Facebook or on YouTube is already there. Really recommend that video for those who really want to put in the work.and get better really really fast ถ้าอยากให้เก่งขึ้นเนาะแล้วก็เก่งได้อย่างรวดเร็วไวก็จะแนะนำ2วิดีโอนี้5สิ่งที่ต้องทำทุกวันให้เก่งภาษาขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็อะไรนะ4เทคนิคเก่งขึ้นเคล็ดลับเก่งขึ้นใน21 วันนะ Okay, คุณโจ very interesting word, very interesting question, and we have a video on that as well. When you can't find the right words in the sentence, well, there are 2 scenarios. The first one is when you're on the spot and you just need to like get away with it. You just get it over with. Then number 1 thing that you could do is delay the time using filler words like well, you know, I mean, like what can I say, something like that to delay the time for you to think. But if you got really stuck and you couldn't find the word, then you could use other ways to go around without having to use that word, trying to explain the idea that you want to say. For example, you want to use a word, what else? The word maybe planner, but you couldn't think of the word planner. Let's say you want to say, oh, I really need to buy a planner, but then you couldn't think of the word planner. Then you might want to say, you know, it's like a calendar, but you can write your notes or your to-do list or your plan in there. You know, it's like a book that you can plan your month and your year, something like that. That's how you get on with it. Yeah. But if you are not sure, if you have time to prepare the right words to say, then you might want to try to Google it. You might want to try to read more in order to collect and expand your vocabulary. Yeah. I really recommend you อีกแล้วมาอีกแล้วขายของอีกแล้วเพราะว่าเราทำและอธิบายไว้แบบละเอียดมากนะคะwhere is it? There's a video on YouTube that you can go watch and it will gives you all the answers that you need. It's called นึกคำไม่ออกแก้ปัญหานึกคำไม่ออกนี่วิธีแก้อาการนึกคำไม่ออกเวลาพูดภาษาอังกฤษให้หายขาดthis one วิธีแก้อาการนึกคำไม่ออกให้หายขาดเวลาพูดภาษาอังกฤษแล้วเล็บก็ทุเรศมาก I hope that answer your question.Okay. Oh, คุณมิ้น said your content helped me a lot. Oh, thank you. I really need that. Thank you, คุณมิ้น
คุณ wow thank you for a wonderful question คุณเสาพรใช่ไหมคะ said my question is how do you maintain your encouragement I don't I do get discouraged like every other day I cherish your high energy thank you so much it means a lot to me but truthfully I'm being really honest with you of course on camera I don't think anybody would like to see me like hello everyone today it's English Chitchat let's talk so of course I want to appear energetic with you and sometimes it takes the body to really energize the mind does it make sense so sometimes I don't feel like being energetic and high energy I'm like all day and then the camera turns on I just know like hi everyone and when my body is automatically when I speak louder when I use my body movement when I sit in a certain way when I laugh when I smile it just forced my mood or my emotions to be in that way so it took me around 1 to 2 minutes to really have my body adjust my mood to be ready to communicate that's how I do it but of course it takes a lot of practice but to be very honest with you I'm not always energetic and if you walk into my office sometimes you would see me like this literally and I just had a really good conversation with P Sushing Spin 9 absolutely amazing lady I just really cherish the conversation with her and she said the same thing she of course is a content creator really good really admire how to say yeah really well inspiring journalist right and she said the same thing that we are not always on high energy so the thing about me is I think I use the body to kind of helps with the mood sometimes when I have to be on high energy the second thing is to understand that you can't always be motivated and that's okay welcome to the real world that's okay to not always be motivated to always be like energetic it's totally okay to have some time where you okay if today I just want to be in this level of energy and number 2 is that not number 2 but yeah I feel like another thing that helps me is to have really good input something that helps me understand about myself and what I'm going through and also read some good books helps me a lot I really like going to the bookstore and just stay there for a whole day and also listen or watch something that is more encouraging sometimes it doesn't come from ourselves so it's good to really have the good input to maybe not exactly encourage us but to also understand ourselves a little bit more yeah I hope that helpsสู้ๆค่ะ sending you กำลังใจ always yeah and it's okay to rest a little bit for a while and you don't have to always be motivated as long as you can keep going there's ups and downs that's okay yeah what types of questions can we ask? And I'm not sure. Here's the thing: we have a lot of us here watching. So what I can do is to pick, to kind of cherry pick something that I could best answer. Because we can't go through every single things. If there's something that I can't answer right away, I would. If not, then I might have to keep it. And also, if I already have the content made about that idea, I will let you know which video to go watch. Yeah. Other than that, I think if there's anything that seems publicly appropriate, I think it should be fine to give it a go. Sorry, I don't really have a criteria for that, but we're open to anything. Yeah. If there's anything that I can answer, I would. Technically, if there's anything more technical and I might not know in terms of grammars or
linguistic I might not be able to answer and I will have to go pick something that I can answer first but thank you for asking that Hello คุณนิพาสวัสดีค่ะครูคณะ can you spell the word consider is it consider พิจารณาใช่ไหมคะCONSIDER is it if it's a noun it's consideration CONSIDERATION I'm not sure if it's the right word that you are talking about okay whoa we have a lot of questions okay then nervous is like กลัวค่ะตื่นกลัวกังวลกวายก็ได้เหมือนกันค่ะ Here's the thing English and Thai word are not 100% like equal like this and this always nervous เนี่ยแปลว่าตื่นกลัวตื่นตระหนกกังวลกวายกลัวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันThe question is, how can we resist the glamour of fair appearance and pleasing sound of a lovely teacher that pleasure our sights, delight our hearts and still our eyes and amaze our soul? Ooh, is this a poem? Probably not talking about me, but I'm gonna take that. Thank you so much. I don't know if you're talking about me or maybe you're talking about yourself. Oh, you're teaching English as well. Hey, high five. Okay.You're a good teacher. Thank you. I hope I'm that. Okay. All right. Wow. I like ครูคณะคุณอุ๋ยใช่ไหมคะ I like ครูคณะ live every day. Oh, thank you. I think I'm gonna cry now. Oh, okay. Great question. คุณ winner นะคะถามว่าคือตอนนี้พอจะพูดรู้เรื่องกับเขียนได้บ้างแล้วแต่อยากจะพัฒนารูปประโยควลีคำศัพท์ให้มันใช้เป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นพอจะมีวิธีไหนพัฒนาได้บ้างอันนี้เหมาะกับคอร์ส conversation สนทนาลื่นไหลไม่ใช่จริงๆอันนี้ก็จะมีเทคนิคหลายอย่างเลยที่เราสอนไว้ในคอร์ส conversation เนอะแต่ว่าที่แชร์ได้แบบอย่างรวดเร็วเลยตอนนี้จริงๆสิ่งที่จะช่วยได้มากๆ what is going to be really helpful to you is to really language learning is about pattern recognition right recognition pattern recognition โอ้ยมีคำเท่ๆแล้วเฮ้ยวันนี้นะคะ pattern คือรูปแบบนะคะ recognition is like การจับรูปแบบอะไรต่างๆนะคะการจับรูปแบบของภาษาเพราะฉะนั้นถ้าเอาวิธีแบบนี้จริงๆก็มีหลายวิธีนะเราอาจจะปูพื้นฐานก่อนก็ได้ you might build the foundation to something like that but to me a lot of shortcut that gets people to achieve fluency really fast อะไรที่มันจะทำให้เรามีรูปประโยคเอามาจับใช้งานได้แบบสำเร็จรูปและรวดเร็วที่สุดสำหรับคนที่ต้องแบบเฮ้ยอยากเห็นผลได้เร็วๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วให้มันดูเป็นธรรมชาติดูเป็นพูดแล้วเหมือนแบบเคยเห็นคนแบบว่าอยู่ดีๆแบบด้วยสถานการณ์อะไรบางอย่างโดนบังคับไปอยู่ใน environment ที่มันต้องพูดภาษาอังกฤษอะแล้วก็พูดได้1 เดือนพูดได้เฉยเลยกับคนที่เรียนปูพื้นฐานนะโอ้ subject บอกว่าไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะมันดีเหมือนกันเราอาจจะเข้าใจไวยากรณ์มากกว่าด้วยซ้ำแต่เรียนมาแบบ10 ปีเลยนะแต่มันก็ยังพูดแล้วมันดูแบบติดๆขัดๆไม่เป็นธรรมชาติไหมคะอันเนี้ยมันคือเรื่องของ pattern recognition เนาะคือซึ่งไอ้ pattern เนี้ยมันจะมาได้รูปแบบที่เราจะจับได้เนี่ยมันจับจากการที่เราได้รับ input คือเราได้ฟังได้อ่านมากพอเนาะแต่ทีนี้พอเราได้ฟังได้อ่านเนี่ยแทนที่จะแค่ฟังเพื่อเอาฟังแล้วไงฟังแล้วฝึกไปแทนที่เราทำแค่นั้นน่ะก็คือเราอ่ะจะต้องเหมือนกับจับรูปแบบมันมาเช่นสมมุติว่าเอาประโยคอะไรดี Can you all give me one English sentence please one English sentence any English sentence or any English phrase ขอหนึ่งรูปประโยคอะไรดีอ่ะอะไรดีนะอ่ะ let me try to find something for example okay oh thank you so much พี่แพรว so fast have something done or to get something done สมมุติ to get something done for example I need to get it done by today I need to get it done by today สมมุติว่าได้ยินจาก
จากหนังเรื่องใดเรื่องหนึ่งมา I need to get it done by today แล้วก็จับแพทเทิร์นนั้นน่ะ copy มาเสร็จแล้วก็ copy เสร็จแล้วปุ๊บก็ someone needs to get it done by เมื่อไหร่to get it done by เมื่อไหร่เสร็จแล้วก็ copy มาแล้วก็เปลี่ยนเป็นแทนที่จะเปลี่ยนเป็น I ก็เปลี่ยนเป็น she needs to get it done by this afternoon อย่างเงี้ยคือยกแพทเทิร์นที่มันเป็นโครงสร้างมาปรับเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆแล้วเอาไปใช้งานในบริบทหรือสถานการณ์ที่ใกล้เคียงกันแบบเนี้ยจะเป็นวิธีที่ช่วยให้มันได้เร็วขึ้นแล้วเราก็หยิบกลับมาเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นแทนที่เราจะใช้วิธี subject คืออะไรดีนะ subject คือ John subject คือคณะ subject คือ I แล้วก็verb คือตัวอะไร verb ต้องเป็นคณะไม่คณะ is อย่างเงี้ยกว่าเราจะเรียนประโยคเสร็จแล้วเราใช้จาก memory ของเราออกมาเนี่ยมันจะไม่ใช้รูปประโยคที่มันสวยๆใช่ไหมคะเพราะเราเรียนเองเรานึกไม่ออกหรอกแต่ถ้าเราจับเป็นวลีไว้ก็คือเราจับแพทเทิร์นมาเป็นรูปแบบมาเป็นโครงสร้างจับวางสถานการณ์ที่ใกล้กันแล้วเปลี่ยนคำนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันจะมาทั้งโครงมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นวิธีแบบนี้ก็คือการฟังอะไรให้เยอะแต่แทนที่จะฟังหรืออ่านอย่างเดียวก็เก็บมาเขียนแทนที่จะเก็บคำศัพท์ค่ะก็เขียนมาทั้งประโยคว่าเขาใช้ในสถานการณ์แบบไหนเขาใช้ประโยคออริจินอลว่าอะไรเสร็จแล้วถ้าเราจะเอาไปใช้กับของเราในใช้ชีวิตประจำวันทุกวันนี้ถ้าเราจะเอาไปใช้เองเราจะเปลี่ยนอะไรใช้ยังไงแบบนี้จะทำให้เราใช้สิ่งที่คนมันพูดมาแล้วเนี่ยเอามาจับวางแล้วให้มันเป็นคำของเราแต่มันยังมีความเป็นธรรมชาติที่คนใช้จริงกว่าเพราะเราเอามาจากบริบทการใช้งานจริง Does it make sense? I hope you get something out of this ขอบคุณนะคะ Thank you for the question Oh yes ใช่ค่ะนัดล่มใช่ก็คือไปแล้วก็ไม่ได้เกิด stood someone up means they to stand someone up that someone is someone that got the plan cancelled means they were the one that are going but then you are not going yeah so it means that you ล่ม it for someone you cancel it yeah for that person yeah exactly Oh BB คุณ BB said this is the first time I've seen your video and never skip it I feel like studying with you helped clear the question in my head ดึงพลัง okay alright let's do it โอ้คุณศิลป์ใช่ไหมคะ Wow interesting question How do you manage your energy and time? Do I have a good answer to this great question? And how do I manage it? I'm obsessed with planning. I'm not sure if that's a management, but I'm obsessed with planning. I'm an individual with high anxiety นะเป็นคนที่กังวลมาก and I overthink a lot I overthink a lot and I get easily anxious คือนะเป็นคนที่กังวลมากขี้กลัวขี้กังวลมากๆso I often get overwhelmed if I don't have a clear plan of what I'm doing so what I usually do is I need to have I'm not sure if I can show you this but I need to have a to-do list for every single day that I'm working อย่างรวดเร็ว and also I also use this มันเหอะโทษทีทุกคน I also use this to-do-ist app and I keep selling it to all my team members คือขายทีมทุกคนเลยso I'm obsessed with planning so I usually have a lot of planners digitally and in paper and also I have a to-do list for every single day that makes me know exactly that's the last thing I look at my to-do list is the last thing I look at night and it's the first thing I look at in the morning when I wake up so I know exactly which day I'm gonna do what and that gives me less anxiety that kind of relieve my anxiety my energy wise I'm learning to really prioritize the things that I need to do on a daily basis that there are something and not beating myself up for not finishing all the things that I have to do or I thought I have to do that day
something that manage my energy I think is really I don't know if it's managing but I think it's really prioritizing something that is the most important thing first so I usually what's called daily highlight something that must be done by today and then trying not to beat myself up for not finishing something that's not priorities for that day and of course getting enough rest physically and mentally is also very crucial exercise also helped me a whole lot yeah I think that's I don't know if that's a good answer but yes that's what I'm trying to do I used to also manage my time and energy in the same way but I beat myself up and I was like oh why are you not finishing more stuff I feel like I can always squeeze in more do more and I have this productivity guilt เนาะรู้สึกผิดที่แบบไม่ productive พอand I feel like that kind of actually ruined my energy มันยิ่งทำให้พลังน้อยกว่าเดิมอีก and I was trying to do this work-life balance which didn't work for me at all work-life balance เป็นอะไรที่ไม่ work สำหรับน้าเลยแล้วยิ่งพยายามจะแบ่งอันนี้มันต้องมีชีวิตสิอันนี้มันต้องเป็นงานเท่านั้นสิเวลางานจะไม่ทำชีวิตเวลาชีวิตจะไม่ทำงานit got worse for me so to me is really seeing the seasons of like oh this season I'm focusing on work this season I'm focusing on health something like that so that helps me a lot more in going with what works for that moment in time I hope that answered your question okay do you have an on-site school we don't have an on-site school not yet we're trying to do everything online for now of course we could go on-site for some corporates and organizations somehow but since COVID we have been focusing and directing our energy towards online solutions since it's something that everyone is more easily accessible and something that's more convenient for most people during this time where the pandemic is still pretty unknown as well so that's what we're doing so no we don't have an on-site school yet where thanks and helps it helps a lot okay I hope that answered your question how did I pick up my accent I started by guess what I started by getting addicted to a YouTuber ไร้สาระโคตรyeah I started because I didn't intentionally like I wanted to get this American accent no I wasn't that cool ไม่ cool ขนาดนั้น I got addicted to a YouTuber he's American and I watch him like day and night like I'm so addicted to his content I keep watching it again and again and because the way he speaks is really cool so I start imitating him yeah that's what I did and I think a lot of people who's really good at speaking English พี่นุ่น English afternoon นะพี่ครูหวานพี่ปอนยาคอบเส้นเนี้ยthey are really good at imitating the sounds ก็คือฟังเยอะแล้วก็ลอกเลียนแบบ so we call this imitation technique คือลอกเลียนแบบเลยค่ะฟังให้เยอะ we listen a lot and repeat everything that we hear and makes the sound closest to the things that we hear พอเวลามันเพิ่งฟังเสียงอะไรมาแล้วเราพูดตามทันทีมันจะยังมีเสียงนั้นก้องอยู่ในหัว so we have that sound in our head and we try to mimic it in a way imitate it in a way that it's closest to original sound and that's how I pick up my American accent okay interesting question do you have a plan to learn another language yes Chinese it's Chinese why because I think it's becoming or it's already really important of course I'm a really good procrastinator as well so I've been procrastinating as well I feel you yes
จริงใช่ไหมคะ Wow you're amazing you're really really pretty okay ครูคณะ I usually get nervous when I speak with native speakers especially in front of Thai people how can I fix it totally 100% I really understand there are a lot of people first thing first is to know that you're not alone there are a lot of us including myself in the past who really felt nervous pressure in front of a native speaker because we feel like they know everything about English I think that's how I felt they know everything about English and they will be able to spot if I make a mistake that's how I felt I'm not sure about you คือนะไม่รู้ว่าทุกคนเป็นแบบนี้ไหมนะเวลาพูดกับฝรั่งแล้วกลัวเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขารู้จักภาษาอังกฤษดีภาษาเนี้ยแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราพูดผิดเขาอาจจะแบบอันนี้พูดผิดอันนี้คือสิ่งที่นารู้สึกนะตอนนั้นแล้วทำให้นากลัวแล้วก็รู้สึกกดดัน but never in a million years there are some native speaker friends of mine who gave feedback to me and correct me but not in a shaming way they didn't try to like oh no you used wrong English at worst is they couldn't understand and you find other ways to explain it right so I think it's okay number one it's okay to be nervous and number two is like understanding what's going on inside our head goes back to the same fear maybe I'm assuming you can let me know if it's the same for you but it's usually because we have the fear of making mistakes because if we make mistake to a native speaker they would know it and they would spot it right and in front of Thai people also there's going to be reaction from Thai people seeing how we make mistakes that's what I thought gave me pressure yeah so fixing it is I think you could start if I say to you don't be afraid it doesn't help อย่าไปกลัวค่ะพูดไปเลยมั่นใจโอ้โหมึงพูดไหมล่ะครู เพราะฉะนั้นI understand 100% that I can't just say don't be afraid อย่าไปกลัวเพราะฉะนั้นคนเรามันกลัวมันก็คือกลัวมันอยู่ในหัวเนาะ so I think start with baby steps yeah something that I think it's always good to have that is to start with baby stepsค่อยๆสร้างความมั่นใจค่อยๆแล้วค่อยๆเพิ่ม challenge ถ้าบอกให้วันนี้เดินไปคุยกับฝรั่งเลยมันก็อาจจะเนาะไม่ชินเนาะเพราะฉะนั้นก็ใจดีกับตัวเองนิดนึงก็ได้อาจจะเริ่มจากที่เรากับคนที่เราหรือกับตัวเองก่อนก็ได้เริ่มจากการพูดกับตัวเองก่อนเป็นภาษาอังกฤษจนเราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราพูดกับตัวเองเป็นภาษาอังกฤษได้ในระดับนึงเฮ้ยพูดกับตัวเองไม่แปลกเลยเว้ยแล้วค่อยเริ่มแบบหา English buddy ถ้าอย่างเป็นนักเรียนของฝรั่งเนาะอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีเราเรียกว่า playground เนาะหรือว่าเป็น speaking session อย่างเช่น 21 day English transformation course อย่างนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมีพื้นที่ปลอดภัยเราต้องการจริงๆเราต้องการพื้นที่ปลอดภัยที่เรา make mistakes แล้วมันไม่เป็นไร it's okay to make mistakes in this space maybe it's with one person maybe it's with a community maybe it's with a teacher it can be anyone but you just need not a comfort zone but a safe place to make a mistake a safe space to make mistakes เริ่มจากตรงนั้นก่อนแล้วยิ่งพอเราผิดบ่อยๆแล้วก็มันไม่เป็นไรนี่นะเขาก็ฟังเข้าใจนี่นะแล้วเราผิดได้บ่อยๆเนี่ยเราจะเริ่มมั่นใจมากยิ่งขึ้นเวลาที่เราพูดกับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นคนไหนก็ตามนะคะwhen you make a mistake what I realized is I'm not making of course I'm more fluent but I'm still making mistakes even though right now I'm talking to you I'm using a wrong tense I'm pronouncing something wrong something like that but I started to feel like but people could understand me to a certain degree but they didn't shame me the more you take a step forward the more you start to build the confidence is not a prerequisite to start doing something it's the resultมันต้องเริ่มทำไปก่อนมันถึงจะค่อยๆมั่นใจเนาะทีนี้ทำที่ไหนที่ทำให้เรากลัวน้อยลงก็ทำในที่มันยังเซฟอยู่เนาะยังเซฟอยู่ก็คือไม่มีใครว่าอะไรประมาณนี้อาจจะเป็นเพื่อน English buddy ของเราหรือเริ่มจากการคุยกับตัวเองก่อนก็ได้หรือถ้าใครที่ต้องการ safe space แบบนี้ในการฝึกภาษาอังกฤษแบบไม่ต้องกลัวผิดไม่ต้องท่องจำก็จะมีคอร์สออนไลน์ของฝรั่งหมอหรือโดยเฉพาะ21 day English transformation program ที่ทำให้คุณมั่นใจมากยิ่งขึ้นสื่อสารได้คล่องขึ้นค่ะขายของเลย yes that would be my answer to the question
Oh, very interesting. I'm not an English teacher. คุณ English. Oh, that is why you're really good at making like writing poem. Ooh, I should definitely check it out. Thank you for amazing comment. Really made our day. โอ้ยชอบจังเลยคุณชัยยางกูล ถามว่าผมได้ลองทำคลิป21วันเก่งขึ้นแล้วผมลองใช้แอปเค้กฟังและพูดตามผ่านไป21วันรู้สึกว่าดีขึ้นจริงๆอุ้ยโอเคแต่ผมก็ยังมีปัญหาที่รู้สึกว่าไปต่อกว่าเดิมยากตอนนี้ฝึกมา50วันผมยังฟังต่างชาติที่ทำงานด้วยไม่รู้เรื่องอยู่ดีผมควรฝึกยังไงต่อดีคะโอเคit depends on what อาจจะต้องคุยกันลงรายละเอียดกว่านี้เนาะแล้วเราถึงจะแบบเหมือน customize solution ให้ได้ one thing is that ต่างชาติที่ทำงานด้วยเนี่ยอาจจะต้องดูว่าเขาใช้ภาษาอังกฤษแบบไหนแล้วก็มา specify ในสิ่งที่เป็น input ของเรานะคะเช่นถ้าสมมติต่างชาติที่เราทำงานด้วยเป็นอินเดียนสมมตินะเป็นอินเดียนแล้วเราฝึกฟังแต่ American accent อย่างเงี้ยพอเวลาไปฟังเซตเสียงที่มันเป็นอินเดียนเราก็อาจจะไม่ ไม่คุ้นชินเซตเสียงนั้นน้องไม่คุ้นชินเซตเสียงนั้นเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเพิ่ม input ในลักษณะที่มันเป็นเหมาะกับ setting ในการทำงานใช้งานของเรามากขึ้นแป๊บนึงนะครับแล้วบอก low energy เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันจะต้องอาจจะต้องปรับจริงๆถ้าเบสิกเลยอันนี้นะอาจจะไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรที่ ไปต่อกว่าเดิมยากนะคะอาจจะต้องแบบคุยลงรายละเอียดกันนิดนึงนะถ้ามีโอกาสนะถ้ารู้สึกว่ายังฟังไม่ค่อยคือ4ทักษะภาษาฟังพูดอ่านเขียนเนาะinput เนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเรายังฟังได้ไม่ค่อยชัดเนี่ยเราจะต้องเพิ่ม input ที่เหมาะกับสิ่งที่เรายังติดขัดอยู่เช่นคนแบบไหนเสียงแบบไหน accent แบบไหนที่เรายังฟังไม่ชัดก็ไปเน้นตรงนั้น เช่นหาคนที่เป็น Indian speaker YouTuber อะไรเงี้ยเราก็ฟังมากขึ้นนะคะถ้ารู้สึกว่าโอเคฟังได้เข้าใจขึ้นแต่ว่าพูดแล้วมันยังติดขัดอยู่ก็ต้องไปเพิ่ม output ทำยังไงให้เราได้พูดออกมามากยิ่งขึ้นประมาณนี้นะคะ อันนี้อาจจะต้องดูว่าแบบติดเพราะอะไรตรงไหนเนาะดีต่อใจจังเลยคุณ Bona said I have been watching your videos for a long time I find it very useful and helped me a lot in many ways I love to see you doing more videos I actually have a question on you oh thank you that is so sweet thank you so much wow oh พี่อู How do you manage your difficult challenge for practicing in English? Well, there are so many challenges for me, and I would say I learned the hard way. คำดีแล้วเนี่ยเขียนอีกแล้วเนี่ย Learn the hard way, and I'm pretty sure a lot of people also learn the hard way. คือเราเรียนรู้แบบผ่านแบบความเรียนรู้ทั้งน้ำตาin something that we have spent a lot of time thinking that we're stupid or we didn't have enough capacity to do something and please always I think the worst part about learning anything or any skills is really thinking that maybe I'm not qualified enough or maybe I'm not good enough to learn or get better at this I think that's probably the biggest challenge other than that in terms of action you would also realize that we have the potential to do anything if we get enough time and effort to it I think me managing and learning the biggest lesson to me in learning anything is the importance of learning how to learn and that's why the content that Farang and Mo try to make is really based on the ability and the capacity on learning how to learn มันไม่ใช่แค่เรียนรู้ว่าต้องรู้อะไรภาษาอังกฤษอะรู้แค่ว่าคำศัพท์นี้มันไม่ได้ทำให้เราพูดคล่องขึ้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการเรียนรู้ว่าเราต้องเรียนรู้ยังไงแบบไหนที่มันจะเวิร์กกับเราแบบไหนที่ไม่เวิร์กกับเราเราติดขัดตรงไหนแล้วเราต้องแก้ยังไงอันเนี้ยสำคัญโคตรๆแล้วบางทีเราไปใช้แบบเหมือนเฮ้ยเราต้องรู้เรื่องนี้ทำไมจำไม่ได้สักทีเราก็รู้สึกเหมือนตัวเองไม่เก่ง thinking that we're not good enough or we're like our brains are probably not
suitable for learning this that's a total misconception ไม่ใช่เลยนะคะเราไปคิดว่าหรือเราไม่มีศักยภาพมากพอสำหรับเรื่องนี้ว่าเราโง่ภาษาอังกฤษเราไม่ดีเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะbut actually if we just know a little bit of how to learn it changes the whole learning system and it makes us go really fast บางทีเราแค่รู้วิธีการเรียนรู้ไม่ใช่แค่รู้อะไรนะแต่รู้ว่าจะต้องเรียนรู้ยังไงเนี่ยอันเนี้ยจะทำให้เราไปเร็วมากยิ่งขึ้นมากๆ I hope that answered your question thank you for stopping by thank you so much exactly no one is perfect learn from your mistakes okay I think that should be very much it for today วันนี้แบบสนุกมากๆเลย I always love Q&A so thank you so much for joining us today anyway ทานและณจุดนี้นะคะสำหรับท่านใดที่ต้องมีไมโครโฟนและณจุดนี้นะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการอัปเกรดตัวเองให้พูดคล่องขึ้นฟังได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นและเห็นผลได้ใน21วัน Ladies and gentlemen introducing 21 day English transformation ค่ะยังไม่ได้เปิดรูปนะแหมโชว์เสร็จเลยทาน21 day English transformation program ของรุ่นนี้เปิดรับสมัครแล้วนะคะก็เป็นรุ่นที่5แล้วก็เป็นรุ่นสุดท้ายของปีนี้ด้วยนะคะถามว่าสำหรับใครที่สอบถามเข้ามาเนาะช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเราเปิดรับสมัครกันมาประมาณ6 วันได้7 วันได้เนาะก็แชทล้นมากนะคะ I'm out I'm in again ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่สนใจแบบมาอยู่ด้วยกันกับเรามาสนใจเข้าเรียนด้วยกันกับเรานะคะเพราะฉะนั้นสำหรับอันนี้เหมาะกับใครอย่างไรนะคะอันนี้เป็นคอร์สที่จริงๆแล้วเนี่ยเหมาะกับคนที่1คือด้วยความที่มันเป็น intensive program มากๆเลยเนาะคือเหมาะกับคนที่ต้องการมันเป็นโปรแกรมแบบเข้มข้นเน้นการลงมือทำแล้วก็เหมาะกับคนที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบเร่งรัดนะคะคือรีบอยากเห็นผลเร็วๆนะคะแล้วก็ต้องอัปเกรดทักษะการพูดของเราเนี่ยให้มันคล่องมากยิ่งขึ้นฉะนั้นอาจจะเป็นคนที่1คือ pre-intermediate level เนาะอาจจะพอได้ในระดับหนึ่งนะคะถ้าถามว่าเหมาะกับใครนะอาจจะพอพูดภาษาอังกฤษได้ในระดับหนึ่งคือ How are you today I'm from Thailand อย่างนี้ได้พอฟังเข้าใจบ้างแต่แหมมันพูดไม่คล่องมันติดขัดมันแบบจะเม้ามอยจะอธิบายเล่าเรื่องยาวๆอย่างเงี้ยไม่ได้คือแนวแบบถามคำตอบคำอย่างเงี้ยจะค่อนข้างเหมาะกับคอร์สนี้แต่ถ้าเกิดพื้นฐานศูนย์เลยนะเริ่ม ABC วันนี้จะไม่เหมาะกับอันนี้เพราะว่ามันเน้นมาทำกิจกรรมเพื่อทำให้เราใช้ภาษาได้คล่องขึ้นนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นคอร์สที่มัน activity based เนาะก็จะเหมาะกับคนที่ชอบในการแบบชอบทำกิจกรรมไม่ชอบแบบนั่งฟังเฉยๆแล้วกะว่าแบบนั่งฟังเลคเชอร์เฉยๆอะไรเงี้ยอันนี้จะไม่เหมาะนะคะเพราะว่ามันจะเป็นการฝึกแบบเข้มข้นตลอด21วันก็คือ21วันมีกิจกรรมให้ทำตลอดฝึกภาษาตลอดนะคะเพื่อมันต้องทำถี่เนาะเพื่อให้เห็นผลอย่างเร่งรัดนะคะประมาณนี้นะคะคนที่แบบใจร้อนอยากทำ21วันแล้วเห็นผลเลยว่าฟังเก่งขึ้นพูดคล่องขึ้นนะคะ เช่นนั้นนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะค่อนข้างเหมาะเนาะเหมาะกับคนที่ชอบทำกิจกรรมนะคะชอบเน้นลงมือทำจริงแล้วก็จะไม่เหมาะกับคนที่แบบว่ากะฟังเลคเชอร์เฉยๆก่อนอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะคะเน้นคนที่ต้องการรู้เลยว่าฝึกในชีวิตประจำวันจะต้องทำยังไงนะคะแล้วก็สำหรับคอร์สนี้ถ้าถามว่ามีอะไรบ้างแล้วกิจกรรมมันคืออะไรยังไงนะคะมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า21 day checklist นะเราจะมีเหมือน to do list ที่นะทำให้อย่างนี้เลยเนี่ยนะคะนะก็จะเขียน to do list แต่มันน้อยกว่านี้นะมี to do list 2-3 ข้อให้ทุกคนทำวันละ15 นาที20 นาทีแต่ละวันเนาะคือทุกคนไม่ต้องไปคิดเองไงว่าวันนี้จะฝึกอะไรฝึกยังไงดีแล้วทำยังไงให้มันเข้าสมองให้มันจำได้ใช้เป็นใช่ไหมคะเราก็จะบอกเลยวันนี้ฟังเพลงนะคะเสร็จแล้วก็ไปดูเนื้อเพลงมาแล้วก็จะพรุ่งนี้ดูหนังนะคะดูคลิปหนังอันนี้แล้วก็มาแชร์กันว่าตึ๊ดแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะไปดูรายการนี้กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะมีลิสต์ไว้ให้หมดแล้วว่าต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวันวางแผนให้หมดที่มันถูกพิสูจน์มา4 รุ่นแล้วนะคะว่าเห็นผลจริงๆเนาะคือถ้าทำขนาดนี้ตลอด21 วันแล้วไม่ได้พูดคล่องขึ้นฟังเข้าใจมากขึ้นก็คือมีอย่างเดียวคือไม่ได้ทำเพราะว่ามันคือกฎของการทำเยอะมันไม่ได้มีแมจิกอะไรหรอกนะคะมันคือทำเยอะมากพอก็เห็นผลมากพอนะคะแล้วก็มี10 live lesson อันนี้จะเป็นคอร์สเดียวที่คณะสอนสดๆผ่าน Facebook Live
นะคะใครที่โรงเรียนก็คือมันจะได้โต้ตอบกันอย่างนี้นะก็จะได้ตอบคำถามเนาะหรือว่าส่งคำตอบกันเข้ามาแล้วนะก็จะได้แบบเหมือนดูให้แล้วก็พูดคุยกันไปด้วยมันก็มีความอินเทอร์แอคทีฟกว่าคอร์สที่เป็นในลักษณะของการมาดูวิดีโอแล้วจัดเวลาเองเนาะแต่เนื้อหาทั้งหมดนะคะทุกอย่างที่เราสอน10บทเรียนเนี่ยสามารถดูย้อนหลังได้ตลอดสำหรับใครที่ไม่สามารถเข้าเรียนผ่านไลฟ์ได้เนาะแล้วก็มี daily line group activities มี conversation ทุกวันคือชวนคุยชวนแชทเป็นภาษาอังกฤษทุกวันคือไม่เหงาเลยอ่ะมีคนมีเพื่อนคุยตลอดเวลาเหมือนมีเพื่อนต่างชาติหลายคนแล้วก็เป็นกลุ่มเพื่อนที่ทุกคนมาเพื่อฝึกภาษาอังกฤษกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีแบบแหมพูดภาษาอังกฤษผิดเนี่ยไม่มีเพราะว่าทุกคนเป้าหมายเดียวกันว่าตั้งใจมาฝึกภาษานะคะแล้วก็สำหรับใครที่มีปัญหาเหมือนเมื่อกี้นี้เลยที่เราคุยกันก็คือรู้สึกว่าถ้าไปพูดเองไปฝึกคนเดียวคนเองไม่รู้จะฝึกกับใครแล้วก็ไม่มั่นใจด้วยกลัวผิดถ้าไปพูดกับคนอื่นพูดกับที่ทำงานพูดกับคนที่บ้านพูดกับเพื่อนก็ไม่มีใครมานั่งฟังเราหรือไม่มีใครฝึกด้วยเนี่ยอันนี้ก็จะเหมาะมากๆเพราะเราจะมีคอมมูนิตี้แล้วก็มีแพลตฟอร์มที่เป็น one month speaking practice session ตรงนี้นะคะอันนี้เราจะมี facilitators นะคะแล้วก็มาจัดเซสชั่นกันต่างๆชวนคุยเรื่อง traveling ชวนคุยเรื่อง food เรื่อง movie เรื่องtalking about yourself talking about your family อะไรอย่างเงี้ยค่ะในหัวข้อต่างๆให้เรามาอยู่ในเซสชันนี้พอเราได้พูดออกมาเยอะๆแล้วพูดแล้วก็ผิดไม่เป็นไรแล้วก็เรียนรู้จากข้อผิดพลาดของตัวเองฝึกพูดจากการโต้ตอบกับคนจริงๆนั่นแหละแต่อยู่ในกลุ่มของคนที่เรารู้สึกว่ามันไม่มีใครจัดเราทุกคนมาเพื่อเรียนรู้ทั้งหมดสามารถเข้าเซสชันแบบนี้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งตลอด1เดือนนะคะก็คือมีเซสชันแบบนี้จัดแทบทุกวันเลยตลอด1เดือนนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะเป็นทั้งหมดของคอร์ส21 day นี้นะคะซึ่งโดยรวมทั้งหมดเนี่ยกิจกรรมเราวางแผนไว้เพื่อให้ทำยังไงก็ได้ให้ทุกคนใช้ภาษาอังกฤษได้คล่องมากที่สุดนะคะคอร์สนี้เรารับจำนวนจำกัดนะคะเรารับจำนวนจำกัดเพราะว่ามันเป็น interactive course เนาะก็คือเป็นอะไรที่สามารถที่จะต้องดูแลกันเนาะมีทีมงานของเรานะคะก็จะมีทีมงานแล้วก็มีจัดเซสชั่นจัด activity ด้วยเพราะฉะนั้นเพื่อให้ดูแลทุกคนได้อย่างทั่วถึงเราก็เลยเราก็เลยต้องรับจำนวนจำกัดนะคะแล้วก็สำหรับใครที่สมัครมาก่อนวันที่5กันยายนนี้เราวันจันทร์หน้าเนาะก็มีเวลา7วันสุดท้ายนะคะสำหรับใครที่สมัครมาก่อน5กันยายนนี้รับส่วนลดไปทันที 1,800 บาทนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ต้องการความคุ้มสมัครมาก่อนกลัวเต็มด้วยนะคะก็สามารถเดี๋ยวแปะลิงก์มาให้ด้านล่างนะคะสำหรับใครที่สนใจค่ะใครที่สนใจพิมพ์สนใจมาก็ได้ค่ะพิมพ์สนใจมาในแชทเลยเนาะหรือว่าถ้าอยู่ใน YouTube นะคะกดเข้าไปที่ description เนาะมันจะมีลิงก์แรกเลยค่ะกดเข้าไปมันจะมีคำว่า21 day English transformation program แล้วก็กดเข้าไปมันจะมีลิงก์อยู่ในนั้นแล้วก็สามารถไปลงทะเบียนในนี้ได้เลยนะคะตืดๆนะคะหรือถ้าอยู่บน Facebook นะคะพิมพ์สนใจเข้ามาหรือกดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะโอเคคุณนิพาบอกว่า I can't wait ใช่คุณนิพาลงเรียนด้วยใช่ไหมคะ Welcome can't wait to see you thank you so much for joining us เดี๋ยวเจอกันแน่นอนค่ะใครที่สนใจนะคะพิมพ์คำว่าสนใจมาได้เลยเนาะเดี๋ยวเผื่อถ้าหาลิงก์ไม่เจอหรืออะไรจะได้ส่งให้เดี๋ยวให้แอดมินกดส่งข้อมูลให้นะคะพิมพ์สนใจมาได้เลยนะคะ If shy can I join 21 day course yes and you will no longer be shy มีจริงๆมีหลายๆคนที่เป็นนักเรียน21 day มาอยู่ในนี้ด้วยพี่อูนะคะทุกวันนี้พี่อูก็ยังเข้าทุก speaking session ของเราเลยนะคะแล้วก็มีอีกพี่ๆหลายคนที่เมื่อกี้มาดูไลฟ์ด้วยก็กลายเป็น community ในการฝึกภาษาในระยะยาวของเราไปด้วยนะคะยิ่งถ้าไม่รู้จะฝึกกับใครแล้วยิ่งแบบกลัวหรือว่าไม่ใช่กลัวสิเขินอายหรือไม่รู้จะฝึกกับใครไม่รู้จะฝึกยังไงยิ่งเหมาะสำหรับคอร์สนี้นะคะแต่อาจจะต้องมีพื้นฐานในระดับหนึ่งนะอาจจะต้องมีพื้นฐานในระดับหนึ่งที่แบบพอพูดได้เป็นประโยคหรือเป็นคำๆแล้วนะคะแล้วก็แต่อาจจะไม่ลื่นไหลไม่ครอบคลุมมากพอนะคะเพราะฉะนั้นอีก7วันสุดท้ายนะคะในการรับส่วนลดเกือบ 2,000 บาทเริ่มเรียนวันที่17กันยายนนี้นะคะเดี๋ยวขึ้นตารางเรียนให้ดูเนาะ17กันยายนนี้แล้วก็ยาวไป1เดือนเลยนะคะก็จะเป็นโปรแกรม1เดือนเนาะตัวกิจกรรมเองจะมี21วันแต่ว่าอย่าง speaking session ที่ทุกคนมาฝึกพูดคุยเนี่ยก็จะใช้ได้จนถึง16ตุลาคมเลยนะคะมีไลฟ์ทุกวันอังคารคือรหัสวันเสาร์นะคะตั้งแต่20 ทุ่มเป็นต้นไปก็จะประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้นะคะโอเคเลยสำหรับ speaking session เนี่ยถ้าขยันมากเข้าทุกวันเลยก็ได้
ถ้ามีเวลาน้อยก็ลองดูว่า schedule วันไหนที่ตรงกับเวลาของเรามากที่สุดเนาะ speaking session มันจะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะก็คือเราจะมี active session ให้ในแต่ละวันเราก็มาเช็คตารางว่าอุ๊ยมันซึ่งส่วนใหญ่มันจะเริ่ม 6 โมงเย็นเป็นต้นไปอยู่แล้วนะคะมักจะนะคะแล้ว active session ไหนเราก็ไปจอยตามเวลาที่เราสะดวกได้เลยนะคะตามหัวข้อต่างๆที่เราสนใจได้ด้วยนะใครสนใจก็พิมพ์สนใจไว้ได้เลยนะคะโอเค thank you so much wow it's been a really great session today ขอบคุณมากๆเลยนะคะแต่ถ้าใครที่ไม่สะดวกนะหรือว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปหรืออยู่ใน beginner level เราอยากที่จะปูพื้นฐานก่อนหรือพูดได้คล่องแล้วค่ะแต่อยากอัปเกรดให้มัน professional ขึ้นสำหรับการทำงานสามารถไปดูหลักสูตรอื่นๆได้ที่ www.frangandmo.com ได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่มันเป็นคอร์สออนไลน์ที่มีอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นสามารถดูได้ทุกที่ทุกเวลาอันนี้จัดเวลาได้เองเลยนะคะโอเค Alright, if you like this episode of English Chitchat, please leave a like, share this with your friend to practice listening and interacting in English together to get over our fear of making mistakes and just trying to use English. If you would like to follow us on other social media channels, we have Facebook, YouTube, Instagram, Line Official, Line Today, TikTok. We have 6 channels and website. Alright, thank you so much. I hope you have a wonderful week ahead of you. And I also hope that you gain something useful out of this live. But anyway, I'm here always every Monday at 9 p.m. Thank you so much for tuning in. And I will see you around again very soon. And that's it for English Chit Chat today. Have a good night. Bye-bye. Good night. Bye. Thank you.